Yawng a matu ngwipyaw kabu gara ma ai, chyeju wunli hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi rai u ga, ngu na, nu wa ni hpe kalang bai shakram yu nngai re ai. Jinghpaw Mawhka Lup Hpung a hkringhtawng hta e, shata shanang a na chyoi pra, shawng na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta e, anhte Hkristu hta shaka da ai ga shaka lusha poi de anhte sit shang ga ai re ai. Dai ni gaw 2026 ning a shata man 2 a na shawng na chyoi pra ban sa laban nhtoi sha n-ga, shawng na ninghtoi mung anhte wa ang ai ahkying aten hta e shaku a magam bungli hta anhte shang lawm lu na matu, anhte jin grim rai nga saga ahkying aten mung rai nga mali ai re ai. Ning re nhtoi ladaw ahkying aten hta e anhte galoi ma myit dum ra na lam gaw, hpa majaw anhte ga shaka lusha poi hta e anhte shang lawm ga a ta? Dai ga shaka na madu rai nga Hkristu gaw na a, nye a asak hkawm sa lam hta e hpa baw lachyum rawng a ta? Dai hta grau nna, kaning re manu hte rai nna anhte a na prat hkrun lam hpe shatsaw ya a ta? Dai hpe myit dum wa ahkying aten hta, dai manu hpe anhte a sanggawm sa lam hta e manu shadan ai hte rai nna, anhte a sanggawm sa lam hpe gara hku gaw gap ga law, ngu ai lam hpe e myit sawn sumru yu nna, anhte a makam ni hpe shagreng ai hte rai nna, prat hkrun lam hta e anhte hpe e htani htana asak hpe jaw ya sai, Hkristu hte rau hkrung nga na ahkyak ai re ai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e, Hkristu hte rau hkrung ga, yu maya sha re, Hkristu hte rau hkrung ga, hkrung nga ga, matut na hkrung ga, ndai lam hpe nu wa ni hpe e ga saw n-gun jaw na matu hkyen da nngai re ai. Myit sha anhte sen hkum hpung ni hku na i, hkye madu si ai wudang de e anhte sa ga, dai de sa na anhte hpa di na re ta? Anhte hpe e htani htana ngarai hta tsinyam tsindam shangun mai ai yubak nlang hte hpe sat kau na, anhte Hkristu hte rau si hkam nna, Hkristu hte rau hkrung rawt ai hte nna, Hkristu htani htana hkrung ai hte maren, htani htana prat hkrun lam hta e hkrung nga na matu grai na ahkyak ai. Mahkawn ka sara wa na ga si ni grai hkrak ai, dai wudang de sa ga, sa ga. Loi hkring ai jang anhte mahkawn langai hpe hkawn na hkyen ai, dai wudang hte e ngai sa ai ten hta, nye a li la ai yubak lit ni yawng di hkrat ma ai. Tsawra ai nu wa ni, Hkristu gawng malai tai hkungga tai ya marang e, dinghta mungkan ga ntsa hta e anhte atsang awang rai na, asak hkawm sa lam hpe e kasang kalang ai, ga mi hku tsun ga ai, prat hkrun lam hpe gaw gap, kade kaba la ai chyeju re a ta? Roma hpung masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 6 gaw, kasa Pawlu hku nna me e, Madu Yesu hta e shaka tawn da ga shaka lam ni hpe e myit dum manu shadan na matu alak mi rai na i, shi n-gun jaw tawn da lam re ai. Ka gaw kaning re ai ten gaw ka ta ga, Nero hkawhkam gaw langai mi nga i, kai e mazut ai. Manu maka rai na, sai kap ai magam bungli hpe shi a na prat hkrun lam hta e law law galaw, zingri zingrat ai ngu gaw, myit htum myit si rai hkra rai na, nan zingri zingrat ai hkawhkam langai hku na mying kum hkawng lai wa i, hkawhkam re ai. Yang gaw, Hkristan ni a na prat hkrun lam hta e, Caesar is Lord, Caesar gaw madu re ai, ngu ai hku na, woi pra taw nga mung masa mabyin masa hta nga ai, Hkristu gaw madu re ai nga jang gaw, ndai ni gaw Caesar wa hpe n gawn n sawn di re ai, Caesar is Lord hpe e n hkam la ni re ai. Dai re ai majaw, shanhte a na prat hkrun lam hta e, lagyim lagam rai na she Hkristu hpe e nawku ai makam masham hpe shanhte shagreng ra ma dai, zunlawng hku hkan ni, lungpu hkan ni, matsan mayan rai na, tinang a na yin la nawku htung a lam hpa masha man gaw shadawng na matu pa yak ai ahkying aten. Rai timung, ya hteng na bat kaw sha i, anhte Hebre laika hpe anhte de shawng na bat kaw le i, anhte hkaja wa aten hta kamsham ai hte awng dang ai lam hpe anhte hkaja wa ahkying aten hta e, kaning re mungkan na na ahkaw ahkang lam a matu sha gaw, mungkan na pyaw lam sha matu gaw, anhte a na hkye hkrang la ai Madu hpe n nyet na re ai. Ngang kang ai makam hpe e shanhte gaw gap wa hta, ya nang kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 6 kaw wa du ai ahkying aten hta e, shi ka gaw, Caesar sat nna dinghta asak si ai hta grau nna, anhte hpe ngarai hta htani htana tsinyam tsindam ra na, anhte a na mungkan myit, namnak lawhpa myit, n hkru n shawp ai myit, Manu maka rai na i Karai Kasang hte nhtan sha ai lam ni hpe e sat kau ra ai. Tinang hkum tinang sat kau na lam i, manang e sa sat ya dang n mai, tinang sat la ra, sat kau ra ai lam hpe e shi ka re ai. Dai rai majaw, ya nang gaw i ngai gaw, ka mi ka da i, ga shaka ngu ai gaw, ga shaka madu, lahkawng a lapran na ga sadi da ai lam re ai. Shing maning rai nga ga ai ngu nna myit hkrum ai lam hpe da ai lam re ai. Yu maya ga hku tsun ga nga yang gaw, ga sadi da ai lam re ai, ngu ai lam hta e. Madu Yesu Hkristu anhte a na sanggawm sa lam hta e n byin shangun mayu lam hpe gaw sat kau nna, byin shangun mayu lam hpe gaw hkap na ga ai, ngu nna anhte a prat hkrun lam hta Madu a hpang hkan nga ahkying aten hta e, nang kasa Pawlu anhte hpe e shadum jahprang let n-gun jaw ai lam ni kau mi hpe anhte jawm hkaja sa wa na matu hkyen da nngai re ai. Hkristu hte rau si hkam ga yang gaw, anhte shi hte rau mung hkrung nga lu na ga ai, ngu nna anhte kamsham nga ga ai. Roma 6 daw kaba, daw kaji 9 hta ting nga i. Rai yang gaw, Hkristu hte rau anhte ni si hkam ga ai rai yang gaw, shi hte rau mung anhte hkrung nga na, hpa baw hpe anhte sat kau ra na re ta? Yubak hpe sat kau ra. Dai rai majaw, nambat langai hta e, wudang na Hkristu a na si hkam ai lam, anhte a matu hpa baw lachyum rawng a ta? Nambat langai gaw, Madu Yesu Hkristu si hkam ai a marang e, yubak a majaw Karai Kasang a pawt singdawng ai lam hpe anhte n hkam la ra sai sha rai nna, dai hpe shi yen kau ya ai. Mi sha anhte kahti galai hti wa ahkying ten hta e, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaw na chyum daw ni hpe e, anhte hti mat wa ai rai nga ga ai re ai. Dai hta e, anhte a kaning nga lawm a ta nga yang, shi a asai hta ya dinghpring lu saga ai majaw, anhte shi a gawp e Karai Kasang a pawt sindawng ai kaw nna hkye hkrang la ai grau na hkrum na ga ai. Roma hpung masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 5 hta e, ndai lam hpe e, tsat tsat nna ka mau wa. Yesu Hkristu a na si hkam ya nga ai lam ni hta e, nambat langai yubak a kaw na anhte lawt ai ngu hta, Karai Kasang a na pawt sindawng yubak hka hpe anhte hkam sha ra na kaw na anhte lawt ai. Kalala anhte langai hkrai a na sanggawm sa lam hta e, anhte a kanu kawa, shing n rai anhte jawng kaw sharin achyin lai wa ya sai sara ni a na rit kawp tara lam ni hpe anhte lai kawt ra ahkying aten hta e, anhte ari hkrum ra i. Dai zawn e mabyin masa kaw na anhte hpe e lawt kawt lu na matu hkawhkang jaw ai. Yubak a mara na shabrai hpe e shi wa kau ya lam hpe myit sha anhte hti ai. Dai hta sha n-ga, yubak nlang hte kap nga lam ni hpe shabrai kau ya ai. Wudang ntsa na Madu Yesu Hkristu a na ga hta e, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 19 kaji 30 hpe hti wa ahkying aten hta e, dai ntsin hkri hpe e hkap lu ngut jang, ngut masali ai. English kaw gaw, "It is finished." Anhte a na gawng malai tai ai ya wudang hkrun lam na Madu Yesu Hkristu a na lam hpe e poi daw shani ahkying aten hta e anhte law law lang myit dum ai. Dai hta na jahtum shalai Madu Yesu Hkristu anhte a yubak kaw na, anhte a kap nga yubak hkan nlang hte shabrai kau ya lu na matu, wudang ntsa hta shi a na asak ap ai ahkying aten hta e, shi tsun dat ai ga gaw, ngut masali ai. Shi shangut da ya ai magam bungli a lam hpe anhte chye na lu na matu, dai hpe e tsun nga ai. Dai majaw kasa Pawlu hku na gaw, Kolose hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, 14 hta e, anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya nna, anhte hte nhtan shai ai htet da ai ga rawng ai, anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe katsut kau ya mi ai. Jeyang ai lata jahpan da, sara kaba Ula Hanson pyan ai gaw, anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe katsut kau ya nu ai, wudang hta e dai hpe dit shakap let shi dai hpe yeng seng kau nu ai. Yeng seng kau nu. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu a na si hkam ai na lachyum hpe e, kasa Pawlu gaw Kolose masha ni hpe e chye na shagun mayu mi, Roma masha ni hpe shi chye na shagun mayu ahkying aten hta e, ya dai ni IKBC ni hpe dai hpe chye na shangun mayu i. Poi daw de anhte sit shang ai ahkying aten shagu hta e, Yesu Hkristu a na wudang ntsa na magam bungli hta e, anhte a matu hpa baw lachyum rawng nga ta? Anhte shut hpyit ai lam law law galaw majaw, Karai Kasang hpe masin shalut galaw i, pawt sindawng ai lam hpe i, shi shakawp kau ya ai. Anhte hta kap nga yubak nlang de hpe shaprai kau ya ai. Lani mi na nhtoi hta e ahkyak la na ngu nna jahpan tang tawn da, jahpan kaw na anhte shaprai kau ya ai. Kade kaba la ai Madu a na tsawra myit hte chyeju re i, ngu ai hpe i, sha ku de anhte garai n shang shi ai ahkying aten hta e, Madu a na wudang ntsa hta e galaw lai wa ai magam bungli a na manu hpe e, anhte manu shadan lu na matu, nu wa ni hpe e, ngang hta hpa ra hku na shadum yu re ai. Rai yang gaw, dai lam hta e, Hkristu hte hkrung nga lu na matu nga yang gaw, dai baw sha re ai magam bungli, myi nhpaw kaw tsun ai i, Nero, dinghta mungkan ga ntsa na asak hpe sat lu ai hkawhkam re ai. Timung, kasa Pawlu bai shadum ai lam hta, anhte hpe htani htana sat kau lu ai, htani htana ngarai hta tsinyam tsindam wa mai shangun ai, yubak a magam bungli hpe mung, wudang ntsa hta e Yesu hte rau sat kau na matu, Yesu hte rau si hkam na matu shadum taw nga. Roma hpung masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 6 daw kaji 3 hta e, Hkristu Yesu hta e baptisma hkam ai ni anhte nlang hte gaw, shi a asai, shi a si hkam ai hta baptisma hkam nga ga ai hpe anhte n chye nga myit ni da? Sat kau ga nga shaloi anhte hpe suicide galaw na matu hpe tsun ai n re i, si hkam na matu hpe, dai hpe tsun ai n re ai. Anhte a na asinggawm sa lam hta e, kaba dik htum ai symbolic e, hkrang hpe shapraw ai, hkalup hkam ai, ahpa atang sha anhte n mai ra ai i. Hkalup hkam la ahkying aten hta e, kalang lang gaw kanu kawa e shadut di na anhte hkam ai. Atsawm sha rai na, anhte n chye myit dai sha rai na, i, manang ni woi saw nna hkalup hkam kau ahkying aten nga. Tim ya, dai ni anhte chye na hkawn hkrang taw nga sai ni na asinggawm sa lam hta i, dai ahkying aten wa mi n chye na rai timung, ya dai ni anhte poi daw de anhte sit shang wa na ahkying aten hta e, bai recall galaw yu na i. Aw, ngai hkalup hkam ai shani hta nye yubak hpe sat kau na matu ngai gan malap kau dam ai rai timung, n dum kau dam ai rai timung, ya dai ni ga shaka lusha poi de ngai sit shang ai ahkying aten hta e, anhte hta e lawm nga yubak nlang de hpe ngai gara hku sat kau na, Hkristu hte rau wudang ntsa hta e si hkam na, dai hta grau nna lup makoi kau na. Anhte Baptist ni a na prat hkrun lam hta gaw, for Baptists, baptism wasn't a private ceremony, but a public declaration re ai, da i. Ngu mayu gaw, hkalup hkam ai aten hta hpung up sara hte na lagu lagyim rai na anhte n hkam ra. Shawa daw tsa man e dai majaw, anhte KBC ni gaw e, ndai hka shi, shing n mung hka wam nga ai shara hkan ngang gaw, atsawm sha shing n hkalup nawng, atsawm sha na anhte shagreng di, masha law law na man hta e anhte declare galaw ai. Hpung up sara ni ga san san nga, nang hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai i, nga na san ai i, anhte hkalup re n jaw shi dan hta. Kamsham sai. Nang kamsham sai nga nna yin la ndai majaw, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta, dai ni ngai nang hpe e hkalup jaw ni ai law. Hkalup hkam la na wa yin la ra ai, hkalup jaw na wa ndau ra ai i, declare galaw. Hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe myit masin kraw lawang kaw na kamsham nna, shi Madu rai nga ai ngu na anhte a n-gup n-gau kaw na hpaw tsun dat ai ahkying aten hta e, anhte hkalup hkam ya ai magam bungli hpe galaw ai. Dai hpe e, kasa Pawlu gaw manu mi a shadan rai na i rai na, dai majaw anhte a na hkalup makam hkringhtawng hta myit malai hkalup hkam ai. Gara kaw na malai ai ta? Anhte a na shut hpyit tawt lai ra rawng gawng kya chye ai myit masin, tsun shaga, galaw gun hpai, akyang lailen ni hpe myit adum sha rai na malai ai nga jang gaw, dai hta e mai wora hpe kau da nna, dai hpe e kaja lama ma hte anhte aza htaw ra i malai ai ngu ai lachyum gaw, galai kau ra lam hpe e, anhte hpe e shadum nga re ai. Matut na hti wa yang daw kaji 4 kaw na, dai re ai majaw, Hkristu gaw Kawa a hpung shingkang hte si mat ai ni kaw na hkrung sharawt la ai hkrum wu ai hte maren, anhte mung asak sumdam ningnan hta e rawt hkawm wa lu hkra, dai baptisma hkam ai hta e anhte si hkam nna, baptisma hkam ai lam hta anhte si hkam nna, shi hte rau lup makoi ai hkrum saga ai. Kaning rai nme law, anhte a si hkam ai gaw, shi a si hkam ai hte baw sha rai nga ai majaw, langai sha rai nga ai majaw, ngu mayu gaw i. Anhte nhpang sha tai nga ga yang gaw, bai hkrung rawt ai hta e mung, anhte shi hte nhpang rum na ga ai. United in his sacrifice. Shi a na si hkam ai lam, shi a na nawng jau ai lam hta anhte baw sha re ai majaw, bai hkrung rawt ai shaloi mung, anhte nhpang rum na ga ai nga jang gaw, maren sha rai na re. Si mat ai wa gaw yubak hta na lawt pru nga ai majaw, yubak a mayam anhte naw n tai nga sa na ngu nna, yubak hkum gaw shaza kau ai hkrum u ga she, anhte gawng shingyan dingsa gaw shi hte rau wudang hta jen da hkam ai hpe anhte chye nga ga ai. Your old self, my old self, i. Na a na dingsa re ai asak hkrung hkawm sa lam, nye a na asak hkrung hkawm sa lam, dingsa re ai lam hpe chyawm ai gaw, wudang ntsa na dinze dawk nna shakap kau da Yesu a na hkumhkrang zawn rai na i. Anhte dai kaw e noi jen hkam kau ga. Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai lam hta nang mung ngai mung hkrung rawt lu na lam langai sha nga ai. Dai majaw wudang ntsa na Yesu a na si hkam ai lam, shi bai lup makoi hkam na hkrung rawt ai lam ni hpe anhte myit wa ten hta, dai ni nang ngai anhte hkalup hkam la ahkying aten na, lup makoi kau dat ai lam hpe anhte hka hta e yin la rai nna, i hka kaw na byawn hprang bai pru wa ai ten hta e, myit masin hkumhkrang wenyi ningnan re ai singkawm sa lam hpe bau lu na matu, dai ni anhte shata man lahkawng a na poi daw de shang ai aten hta e, lai sai hkalup hkam la ahkying aten hta anhte n galaw byin kau dat ai lam ni hpe mu, ya dai ni nhpang hkrat chye ai. Hpaji ninghkring ni galoi mung la tsun taw nga gaw, mai kaja ai magam bungli hpe galaw na matu, galoi mung htawm hkrat ai ngu ai n nga ai da. Ya ngu ai ahkying aten gaw, na a nye a na matu the best re ai, nga na i, galoi mung la tsun tsun ai hte maren, Madu Yesu Hkristu a na si hkam ai lam hta e, anhte a na yubak hte seng ai akyang lailen myit jasat ni nlang hte hpe e, dai ni nang ngai anhte lup makoi hkam na matu hkyak ai re ai. Nambat masum, chyahtum hta, Hkristu lup sunghku kaw na hkrung rawt ai singkawm sa lam hpe e hkam la lu ai hta, nang ngai anhte mung baw sha re, htani htana asak a hkrun lam. Dai hta e nang ngai anhte hkawm sa lu na kaba la ai chyeju kaba wa anhte lu nga ga ai e. Kasa Pawlu gaw, dai rai yang gaw, dai rai yang gaw, nga ga si hte na npawt nhpang na, tinang a na singkawm sa lam hta e, Madu Yesu hkye hkrang la ai wa na lachyum, manu rawng ai lam hpe myit la ga lu e, nga na shi ga saw ai chyum ga langai mi hpe hti na re ai. Roma 6 kaji 9 kaw na 11 hta hti wa yang, Hkristu hte rau si hkam ga yang gaw, anhte shi hte rau mung hkrung nga lu na ga ai, ngu nna anhte kamsham nga ga ai. Kaning rai nme law, shi a si hkam ai gaw, yubak a majaw kalang sha mi si hkam ai rai nga ai. Bai rawt hkrung ai chyawm gaw, Karai Kasang a man e ahkrung nga, ga si n bung ai le yaw, hkrung nga ai sha ni, ahkrung nga ai rai nna, rai nga ai. Dai hte maren, nanhte mung yubak hte si hka mat ai ni rai nga manit dai rai nna, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a man e hkrung nga ai ni rai nga ga ai, ngu nna, Roma ni e, myit la mu, IKBC ni e, dai ni, myit la ga, i, dai ni anhte mungga hpe anhte madat nga ahkying aten hta, Hkristu Yesu si hkam ai lam hta anhte a na yubak hte e si hka mat ai magam bungli hpe shakap shalawm dat ai rai yang da, grai hkrak ai i. Hkristu hkrung rawt ai lam hta nang ngai anhte mung hkrung rawt lu sai. Hkristu Karai Kasang a man hta ahkrung nga ai, ahkrung nga ai da lu, will live forever rai nga i. Ahkrung nga ai zawn, ya dai ni nang ngai anhte IKBC ni, Karai Kasang a man e ahkrung nga lu na chyeju, dai hpe maga mi na ga si gaw, htani htana asak nga nga le, tsawra ai nu wa ni. Dai hpe kasa Pawlu gaw kam daga nga nna, myit la mu, dai hku nan re ai, myit masin hta e myit la mu. Chyum hta e sara langai mi kaning nga tsun ga ta nga yang, our death with Christ would be meaningless without our resurrection with him. Shi ting nga tsun ga i. Dai ni nang ngai anhte a na da asak hkawm sa lam hta e, Anhte Hkristu hte rau si hkam ai, ngu ai lam hta e, Hkristu hte rau lama n hkrung rawt dam ai rai yang gaw, meaningless re ai, da, meaningless re ai. Tim ya dai ni Hkristu hte rau hkrung rawt ai ni yang, anhte na sangawm sa lam hta meaning i lachyum rawng wa, what it means to be resurrected along with Jesus Christ i, Madu Yesu hte rau hkrung rawt ai lam a na lachyum rawng wa. Dai majaw, Hkristu hte rau hkrung ai ngu ai na asak a na lam hpe lam masum hku na i garan let ai na, dai ni na mungga hpe hpungdim na re ai. Hkristu hte rau, Hkristu hte rau si ai, Hkristu hte rau hkrung ai ngu ai lam masum a na lachyum hpe tsun let hpungdim na lam hta langai hta e, anhte ya lu nga ga ai asak gaw hkrung rawt ai asak re lu yaw. Kalang la anhte tsun sa, born again, born again nga i bai hkrung lu ai lam hpe tsun nga. Anhte a na yubak kap ai asak hkawm sa lam dingsa chyawm ai gaw, Hkristu hte rau wudang ntsa hta e anhte ap kau sai. Hkristu ningnan bai hkrung rawt ai asak hkawm sa lam hpe jaw ai lam hpe e, dai ni nang e anhte kamsham ra. Roma 6:18 e hti maw wa gaw lawm sai i, anhte shi a si hkam ai a majaw, kaning rai nme law, shi a si hkam ai gaw yubak a majaw kalang sha mi si hkam ai rai nna, bai hkrung rawt ai chyawm gaw, Karai Kasang a man e ahkrung nga ai, bai hkrung rawt ai, resurrected, resurrected. Gade a majaw bai hkrung ai, Yesu a majaw hkrung ai. Kalang lang le, anhte ni i maren langai ngai a na change life, galai sha ai lam hpe e myit la nna i, wi, i kasi la hpa re lu, ngu nna sha anhte yu shalai gaw, n mai lu, nu wa ni. Ya kasa Pawlu a na lam jahta taw re majaw, i, Hkristu hte rai n hkrum shi ten na shi a na asak hkawm sa la, Hkristu hte bai hkrum wa ten na shi a na asak hkawm sa, kap wa shakap shai galai mat ai wa le. Ataw nu wa ni, anhte mung kasa Pawlu zawn na ahkaw ahkang lu taw ni rai nga ga le taw. Le, Sunday school prat kaw nna, i, ya dai ni, ndai hkying aten du hkra nna, sara sara num ni law law a na mungga hpe anhte madat ai. Rai timung, unless you are making change life, galai shai asak hkawm sa lam n nga dam ai rai yang, anhte ni gaw dai mi tsun ai resurrected life, hkrung rawt ai asak hkawm sa lam ngu hta e, nang ngai anhte shalawm na lam n rai. Ya, i, shinglang rin hkra jaw n jep ra na re ai la. Shaning nnan galai wa jang, e, ngai shaning nnan kaw na gaw, ngai ndai, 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 akyang chyasu ndai ni hpe gaw galai kau sa na re nga, ya shata man langai ngut wa hte mi na raw bai rai ma, dai kaje rawng tai sagun ngai n chye lu. Sara Maw San Awng hpe ma tsun dan ra li, challenge yourself. Na a nye a na asak hkawm sa lam hta e, kalang bai e, n naw sharawt la lu lam tu gaw, resurrected. Ningnan bai tai asak hkawm sa lam, akyang dingsa de bai hkum sa sanu. Dingsa hpe chyawm gaw wudang ntsa kaw e jen sat kau da na lam hpe, i myit e Hkristu hte rau si hkam ai lam hpe anhte tsun nga. Dai anhte na resurrected life, bai hkrung rawt ai asak hkawm sa lam hte rau sha na, Karai Kasang a man hta ahkrung nga na matu, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe e, ga saw mayu law, lajin mayu law, shadut mayu law, jahkat mayu law, jahkat ai maga gaw bai ndai saga la i, shangang mayu law, wa ngu ga i, shangang, shangang shakang mayu ai. Lahkawng hta e, Hkristu hte rau ahkrung nga lu ai asak hkawm sa lam ngu gaw, htani htana re lu yaw. It is eternal, eternal. Kalang lang dinghta mungkan ga ntsa na lam ni hpe anhte wa myit makun kun taw wa, dai hpe wa she n lu kau dat yang wa, myit malai kaba hkrum lu na zawn nga di na i, htani htana de n shing rau kau dat jang, mi na Satan a dawng gawng de bai anhte bai mai kawai ma wa lu ai, mai kawai ma wa lu ai. Yawhan daw kaba 3:16 gaw anhte alak mi daw gaw n htu ya ra sai gaw i. Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai nlang hte gaw, hten bra ai n hkrum hpa baw wa rai a ta? Htani htana asak. Madu Yesu le anhte hpe gade tsawra ngu yaw. Wudang ntsa de shi garai n lung wa shi yang, ndai mabyin hpe shi galaw na matu kai e, masha hku na shi sa pra ra re majaw i, lit li ai. Dai hta e Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 17 kaji 3 kaw i, Yesu a na akyu hpyi ga hta e, hpa baw lawm a ta nga yang, ya ngai galaw ra na lam mahkra hte, na a hpung shingkang shadan shadawng lu na matu rai u ga. Daw kaba 17 kaji 3 Yawhan hta, htani htana asak ngu ai chyawm gaw, Langai sha rai nga ai hte tengman ai re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Htani htana asak lu ai ni a na singawm sa lam hta e, lachyum gaw Karai Kasang hpe mung chye ai, shi shangun dat ai hkye hkrang la ai Madu, dai gaw Hkristu Yesu ngu ai lawm nga i, hpe e chye ai lam mung rai nga li ai. Tsawra ai nu wa ni, marai langai ngai hpe anhte chye ai ngu ai ten hta ngai law law lang nang tsun ai i, dai wa n ra ai lam hpe tinang chye, dai wa ra ai lam hpe chye nna, anhte singawm sa lam hta e, shi hte grau na htuk manu ai singawm sa lam hpe, gawgap ma wa ai lam hpe e, anhte gawgap ra ai lam hpe law law lang tsun byin ai. Ya nang htani htana de seng ai asak hpe tsun wa ten hta, dai hta e anhte hkrung nga ahkying aten hta e, Karai Kasang hpe chye ai, Madu Yesu hpe chye ai, dai hta e pri nem ai shi hte kanawn mazum masa lam hpe e, ngang kang ai kanawn mazum masa lam hpe gawgap ai hte, anhte a na htani htana singawm sa lam hpe manu shadan na matu rai nga ai. Masum hta e, n-gun rawng ai singawm sa lam re ai. Empower life nga na tsun ai i, English kaw gaw, empower life. Hpa majaw empower, ningja shajat ya singawm sa lam wa n ngu ga i, n-gun rawng ai ngu ta, ningja shajat, empower nga jang gaw, marai langai ngai n-gun shajat dat ya lam hpe tsun ai i, shadaw dat ya, shingnang shangang dat ai hpe tsun ai. Kasa Pawlu gaw Galati ginwang na ni hpe e shi shadum ai ten hta e, shi yin la i. Daw kaba 2 kaji 20 hta, ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai hkrum nngai, mi anhte sat kau saga ngu na tsun ai rai majaw i. Shi wudang hta jen da ai ngai hkrum nngai. Ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai. I no longer live by myself ngu ga ra nga i. Hkristu gaw ngai hta e a hkrung nga ai, ya e dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna, grai ra ai ga re i, ngai hpe tsawra nna, nang hpe tsawra nna, nye a matu mara si hkrum, shi hkum dai shi ap kau ai Karai Kasang a kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga nngai. Ngai hkrung nga n rai, n rai sai da. Ngai hpe tsawra nna shi hkum dai lala hpe ap kau ai Karai Kasang a kasha a hkum shan hta sha, makam masham lam hta sha, ngai hkrung nga nngai. Grai hkrak ai i, shi na ga si ni wa la. Htaw, Hpilipi ni hpe tsun yang gaw, shi a na singawm sa, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw lam magup hpe ngai hkam lu ai hpe nga jang gaw, even if I cannot, i, ngai wa myit n lu dang di ai rai timung, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya wa, ngai hpe shangang ya wa, ngai hta e hkrung nga ai wa a marang e sha, ngai hkam lu ai. Hkam lu ai masha she lawt lu ai. Lawt lu ai masha she e rawt lu ai re lu yaw, nu wa ni e. Kalang bai tsun mayu ai. Hkam lu ai masha she lawt ai. Lawt lu ai masha she rawt ai lam hpe e gawgap lu na matu loi ai rai nga mali ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Shaku a magam bungli hte anhte shanglawm sana re ai. Anhte nlang hte na singawm sa lam hta e, shawng lam prat hkrun lam hpe gawgap wa dan na, Yesu si hkam ai lam hpe anhte kalang bai myit dum ga. Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe e shi shakawp ya sai re ai. Yubak a majaw shi shakawp ya sai re ai. Hta sha n-ga, anhte hta kap ai yubak nlang hte hpe shaprai ya sai re ai. Dai lachyum nang hta ngai hta rawng wa lam tu, shi hte rau sha rai nna, wudang ntsa hta anhte si hkam ra na re ai. Shi hte si hkam ai rai yang gaw, chyum mungga hta tsun ai gaw, hkrung nga lu na re ai da. Chyum htai sara ngai mi tsun ai, kadun mi re ai ga si ngai hpe ngai grai ra i. His death for our life da. Shi a si ai lam gaw, anhte a hkrung ai lam a matu re ai. Bai tsun jat ai gaw, our death should be for his life da. Anhte a na singawm sa lam hta e sat kau da lu ai lam gaw, Yesu a matu rai u ga, nga na tsun ai hte maren, tsawra ai nu wa ni e, anhte a na shawng lam ting hta e, Yesu hte, Hkristu hte rau matut hkrung nga ga law.